Love, love, love. On va parler amour aujourd'hui. Love and conjugation. Les deux peuvent faire bon ménage. Mais avant ça, pensez à vous abonner. When I was a teenager, I loved a series which was called... Alors j'adorais cette série quand j'étais ado. C'était 7 à la maison. Bien sûr, it was an American series with the young famous actors and actresses. And alors que j'étais adolescente, j'avais déjà ce côté, ce regard affiné concernant l'anglais. Et j'avais entendu une phrase qui m'avait rendue très perplexe. La phrase était la suivante. When I fall in love, it will be forever. Et là, je me suis dit, mais c'est bizarre. Il y a une erreur de conjugaison. Comment ça se fait? Mais il ne peut pas y avoir d'erreur. C'est un film américain, c'est une américaine. Et j'ai creusé. Et récemment, l'une de mes apprenantes a fait l'erreur. Et donc je me suis dit, je dois vous en parler pour ne plus que vous fassiez cette erreur. En plus, cette erreur, elle fait mal aux oreilles parce qu'elle s'entend très fortement. Il faut connaître cette concordance des temps. Et c'est ce qu'on va tout de suite étudier. Je reprends la phrase. When I fall in love, it will be forever. When I fall in love, là nous avons when plus présent. When I fall in love. Et ensuite, dans la seconde partie de phrase, it will be forever. It will be futur simple. Alors que cette phrase, en français, on la traduit par quand je tomberai amoureux ou amoureuse, ce sera pour toujours. Donc, c'est quand même assez choquant. Là, si on traduit la phrase mot à mot en anglais, ça veut dire quand je tombe amoureux, ce sera pour toujours. Quand je tombe amoureux ou amoureuse, ce sera pour toujours. Ça fait bizarre, hein, à nos oreilles françaises, mais c'est bien le cas. Faites très attention, il faut absolument respecter cette concordance des temps parce que comme je vous l'ai dit, cette erreur s'entend. En anglais, contrairement au français où on aura quand plus futur qui donnera du futur, hein, quand je tomberai, quand plus futur simple, amoureux, ce sera pour toujours. En anglais, non. Never will after when. Retenez cette phrase que je donne qui est une phrase astuce pour se souvenir de la concordance des temps. Never will after when. Vous n'aurez jamais will de futur après when dans cette configuration-là, dans ce type de phrase. En anglais, on aura when plus présent, présent simple, qui nous donnera du futur. C'est pour ça que cette phrase, quand je tomberai amoureux ou amoureuse, ce sera pour toujours. En anglais, ça nous donne when I fall in love, it will be forever. Est-ce que vous connaissez cette règle de concordance des temps? Dites-moi tout en commentaire et surtout faites des phrases d'exemple pour pratiquer. Vous savez que j'adore ça et que j'adore vous corriger si besoin pour vous faire progresser. Alors allez-y, je vous attends en commentaire et bien sûr pensez à vous abonner, à liker et à partager cette super leçon pour aider encore plus de monde. Have a very nice day or nice evening and see you soon. Bye bye. When Les voisins qui sortent leur bouteille de verre sur le palier. Bon, au moins ils recyclent.